mayambu ahan namaktada ikok no na taram nokjari tabidasi akhona pujarak borida lai Angaobi manga suba tangka makoi mari gi marakte yauri ba thaninse asibani haiba hojik phawba makoi mari na kari mata khangde thanin di hana oida pada kaya mangang ba karan dobuduna thanin na makoi mari gi thawai ba kandu pambadagi mafum asida na khoi leiganu na khoi chatlu haduna man haira phawbada makoi mari na kaidunga da thajaba ngamde handana lakna duna mabu thabak suba yaw haduna thabak suba yaholle asumna humang kana thabak suruga leibdo asomda atong mangani du leidiba makoi lai ani gi manungdagi amana lona urami yengami madu ubadagi makoi ani watane aduga makoi mari bu leitanaba mafum asidagi lamna sakhinaba thanin mu thakhraga thanin asomna makoi mari gi marakta leibasida sawbana mai hore numidangi matamda magi manaka chakadabadi aduga mangonda akhoi gi tawbi yaba thabaksing tawgadabani haduna watanarami numidangi matam chorakle thanin ayuki chakchu chadabani aduga numidangi chakchu thongle numidangi chak chasi haduna mamanaba makhoi mari na kaushile adubu thanin chak chaw haibi yadre mad laini karamna chak chani asomdagi su chak chabi yade haibani adubu chaningbadi magi masada phawdabada natte chanindabasu makhoina harakpa wasing adu ngaktuna mak chak chade mana chak chaw yadabsida mamanaba saranna thanin dangi thanin nang kidorage ngasai su thabak kanna suba yawi ayuktu su nang chak chaba natte lao chakra chase thanin chak chaw haiba yade makhoi mari da mun jingi nungai tabagi mami su magi mai thongna tari amaksu pirang marik amani tamna tare adubu magi mitagi pirang taraludi numidangi thomoi mangadu da phajana sengna ude amana makosili adubu thanin kari mata yade handana makhoi mari da su hai nakhoi mari se aina phajana harisini mahumasi nakhoi leiganu nakhoi awaba tagani nakhoi chalo wahai se mana toina harami adubu chalo haibu wahai sina mamanaba sarat khoi nauba khoi hena sauning lami kari maramgino haduna sukhaningi sarat handang mukti thaningi wadu taba matamda mahak saugalai khara sauna mana thanin ngangi nang ne khoi bu chalo toina talasi karigino ha chakka harasu nang chakro akoi thabak suba lakpani nang na maram moraga nang ne khoi bu kihan chalo tanbado tangano nang lebise akhoi da khudong thibiyam tarakadori sakchu chade sakhaw soktana nang na waba tarakpa nang bu hospital da bu kannaba akhoi kari mata ngamoi hayeng nongan baga nang chakhro yare nang la anu yare than hana mukti saran adungna thina ngala ko matamna shoning nami laini makhoi gi phana ba haiba matam asida mangonda handana okhalak pasida thanin chawbana mai hore sarat tamit khana mun jingi sarat na mangonda gidi sahi amani hanmina amuka chu sarat na thina ngangle namit mun yelakanu ne ha akoi se thabak suba chatmina si haduna akoi puna langmina bani aduga mafam asi yor batung nangna tawri ba nangili chajat nangi nongna tawdo atopa namana basingna su kisu yaning loi sinung da mukjangini amuk thorakani numidang tawre asida tumboi tumdaboi adum tawi kihelibni kaiduna tawri malene nangna phana kihelabasu akhona kasum kiduba natte ngasi numidang asida tumloi harisu kasum kaide chakka harisu adum chakko thanin mangonda mit khana dum yengli asumna yelinga talak asida mapalom da hujikti nupi adugu nupa adugu lakle makhoi ani lakpagi sawmdi thanin na phangi makhoi lakpagi sawmdu phangbadagi makhoi mari chak charibduda munni yelamadagi thanin wa mata ngangdana tumina thokhirami nawbana amuk thokhireni saranna thoksinu kidabi khamdoriba magi thokpuni chak chageda charoira ara tumugeda tumoira kari nongi purulibanu khangde sinu pase asumna solaga makhoi mari lihore
खरा लामना थोखिबदुना थानिन ngasai nupi du nupa du maga wari sare ani du thanin da haire nangi na taw modi ese tan thok ngamdre mafum masida adumuk lehen batarabra nang nangam na batarabadi akhoi ani na nangi na taw modi ese halagani wahai du harak padagiti thanin di magi marup mari du kan do pamadagi mana fajan hajarami ai haibi abadi harabani adubu makoina ibu thajaba ngamde aina karamata thokani ai yamna ware makoi thabak suba loiraba tung tumin hanjaki bidi yadabra makoi ani na sungya yade lehen bi yaroi mafum masida karigumba amata shaba yade jalhallo karigumba ngamdagadi ekhoi ani na makoi maribu punna halagani nahakum makoi busu ada tharagani thanin hena nungairamde asumna mana nungaitana leringai ngaktangi matungdadi nupidana thaningi makuda ta parame aduga man haire nahak asibani kawganu asiba nangna taibang migi marakta kuina leiba yade ekhoigi nakta lakadabani ekhoina taw haiba thabaksing tawgadabani hadamuka harigi yengu kariguma yadrabadi makhoi mari nangi marup oiba tarabasu nangna amamdang oina hatkadabani makhoibu nakhutuna hatkadabani kariguma tawdaba tarabadi ekhoina makhoi maribu yamathuna halagani chalo asumna haramlaga makhoi ani yamathuna chakhirami tasengna sathiba phattaba lai habadu oidibra khangde makhoi maribu halu ahanna tantho kariguma yadagadi halu hadra thudarak pasina thanin hena pakhalami chalai minute manga taragi matungda makhoi chak chaba losilaba tung amuk changsilai saranna amuk labra hadana makari haidorige thanin ne khumi aina khoide kari mata hairoi nangi tumin tumnaro makhoi marisu thanin na adumna harakpadagi chak chap su tole ngasai thabak kan surubnina tumla sahina duna tum honare magi pareng sana tumne thanin bisu sarana tum hadana tumhalami thanin di ngasidi sarat pu kari guma khara tawrage mangoda ki helage habage wakhanda sarat ki yak thanana ma tummi sarat su mamana bani habage wakhanda kari mata thawa sade adum tumin tulami ahing pung tarama thorom tarak podai dagi haure sarat seblaga tumlingai magi tunglomda thanin tapna konsile khullamana makharomda aduga khullamana mathaklomna tawraga kochile matamda saranna hainade kolakuna haduna magi makhulado lokthona bohone adubu kolbu makhulado kedonga lothorokte masidagi saranna magi maithongado tamna onthore aduga than lenghallaga kolakunu haduna haige torangi talakasidani thaningi kokti mongolum do silamdre magi makko aduna asom nakalam do ontholami aduga koliba khulladuna sarat lom do silaga konmani saratsu thanin ko ge haduna hector mumata masida adumna kok aduna asom nakalam da leramudu ubadadi sarat magi masapa makhang prakhange yamna pingna kanna lawraga thanin roman makhong aduna kanna korami aduga mamana makhoi ohum adubu pingna hodoi kauthok matamda thanin asum nakalam na tarame sarat handa mukti kibana kaino matorame mi habse kolka matamda maithong adu sila kolaka dabani adubu maithong aduna nakalam da olaga mangonda kolak budu ubudadi sarat thanin chiyam kire mamana makhoi ohumsu pingna hogale kedore hangi sarat wa mat khumbangamde magi masadu nikrabani thanin na somna kallamada ayo hadna kunsilaga tare naubana sarat kedorage ba se kedorage mukta hayo adu phawbada sarat khumba kiri thanin di yengle kari torokpura kari kamdobuna haduna yengle thanin na ngaktangi matung de tamasale ma salak pisidane hele sarat na kanna lawraga tung haliba makhoi ohumsu sarat na adumna phingna chinsilabanina makhoi kiri thanin di yengle
Thaninna kari tawkhrabano mana kadorapun habsidi makhoi ahumni khangri Thaninna manaka tamna leplaga as ai ka sum tawdeba tuminnabada aina mangona kolure adugi mana kiribani sara ai ka sum tawdeba se tumsilao jalak matumdadi sarat kanna lauri nang jalakanu hari makhoi ahumsu sarana kirabani na Thaninbu kire hanadagi kharaga chingnabaga kariga hanamakti pangkida kire Thaninna nokphet tawna wa ngangli aina kasum tawba nateba tu mana kirise atai amata nate nakhoi hum yenguto aina maga manaka tumlaga asumna aina mangona kolubani waisi haraga ngasai mana tawkiba mongado chap chana matau tamle magi matau tambudu matamda makhoi hum kire Thaninna asi kasu nateba ai masage hana yabane tu ai kokse urur ungbi yabani yenguto asumna haraga amu magi makodo tamna amurag anirag lerami masidagi taibang mi kananadi asun mako si tamna ungbi yadabani adubu magidi maning mamang ungduna leiba yabasida makhoi ahum kibana kaino maturami nang chakro haduna kanna lauduna magi manakta leraba sedan khomsing laksili Thanin chalakte makhoi myamna talabanina ngasigidi ma chalage haduna thongiladu mayada lebe thongiladu u ngasinmani mana leplaga fare nakhoina aibu kiraba nakhoina aibu talabanina ai chalage waisi haina ngasilebu u du mana lauthoi aduga amukasu thongin mayadu du ngaraga mana makhoiru unsilaga adubu ai nakhoi mari du wa ma dharamge nakhoi mafum asi thadolaga yamu thuna chanaba taw asumna haringa talaga sida mana thongjin nga hallambu uwado masana makhada na thare makhara tabeg makholadu yamna kalli makhonadu bam lawu matamda makhoi mari su khangna songi aduga Thanin masamaksu khangbe khangduna hoima khangine haraga phaklang adugi mathakta yamna wana chokhatkirami yongna chokhlaga napadu mangai tabang mi kananadi asiguma thabasi tawba ngamanate mana chokhlaga napadu ubadadi makhoi mari amuk toiba kibna kaino matokre Thaninji tasengna mak lai yaure masi lai ne haba khalapugum tawre makhoi mari kari tawni punna matum tasilli aduga phalangka sillamada laure Thaninsu phalang adugi mathakna buraga makhoi ne kirak patare habsi ma khalakpadagi ai khusi gam yaw mali ne masana napkhibane asumna mak toksinaraga mathaktagi ma kumthare aduga makhoi mari ga manaka chalaki tawi matam asida makhoi mari kanna kappa lauba tawri Thaninchu mamanaba singni nuksiribani changbadi changde makhoi ne yam ka haina kibisi ubada asema khudima haido lage makhoi mari bu nuksibani na makhoi mari bu kanbirage habagi wakhanda Thaninna wa haido kitore magsi ahingba nate asibani magi masasidi taibung migi masa oiba tarbasu mafum asigi lai ishona mabu ugnabadagi hatkrabani nakhoi khudimak dayun machallo mafum asida laigano mafum asida lakpa taibang mi khudimak makhoi ga kari gumo ugnaba tarabadi amata lemna thadabani hatbani nakhoi maribu aina nuksibadagi aina kaningi nakhoi asida laigano aise asibani habigi wari khudimak mana tamlagi haduna makhoi mari gi manak tamna tamachale aduga wa kang thopore nakhoi maribu aini yamunuksi taseng na sathina nuksi wahai dharakka matamda hanadagi kharaga kiriba makhoi maraktiki amana nuksira ki dawsi haino kune sai hairo he nang khange Thanin nang taseng na khange nang lai sanabani nang lai sanaraga akhoi bu kirmani akhoi du waharbani Thanin khumi natte ai lai sanaba natte nakhoi na khangdabagini ai hariga muna taw aise asi wase hek makha ta dingai mapalom da ngasai gi lai du lakrabani waro ta thokidnaba mapalom digi lai aduna ahem toina tore makhoi mari tabanate madu torokpadagi asibani haibo haise pan nang dingai wa amra thedolaga Thanin khumi aise asi
ꯁꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡ ꯑꯗꯣ ꯍꯦꯛ ꯎꯕ ꯃꯇꯝꯗꯁꯨ ꯐꯥꯒꯤꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡꯗꯧꯅ ꯃꯥꯜꯂꯦ ꯅꯥꯎꯕꯅ ꯅꯪꯅ ꯈꯜꯂꯤꯁꯤ ꯀꯔꯤꯅꯣꯕ ꯅꯪꯅ ꯃꯥꯏꯕ ꯇꯥꯟꯅꯔꯒ ꯂꯥꯏ ꯇꯤꯟꯒꯤ ꯃꯟꯇ꯭ꯔ ꯈꯔ ꯄꯥꯔꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗ ꯀꯦꯜꯂꯤꯁꯤ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯌꯥꯝ ꯍꯧꯔꯛꯆꯅꯨꯀꯣ ꯅꯪꯅ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯈꯨꯗꯤꯡꯒꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗ ꯇꯨꯝꯕ ꯊꯨꯒꯥꯏꯔꯕ ꯊꯕꯛ ꯁꯨꯔꯨꯕꯒꯤ ꯈꯔꯅꯒ ꯋꯥꯔꯤꯉꯩꯁꯤꯗ ꯀꯩꯁꯨ ꯅꯠꯇꯕꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯔꯤ ꯆꯪꯂꯒ ꯅꯪ ꯑꯄꯥꯏꯕ ꯄꯣꯠꯅ ꯊꯥꯔꯒ ꯍꯥꯠꯀꯅꯤ ꯍꯥꯠꯇꯣꯛꯆꯅꯤꯀꯣ ꯋꯥꯍꯩꯗꯨ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯊꯥꯅꯤꯟ ꯂꯦꯝꯅ ꯂꯦꯝꯅ ꯋꯥꯈꯜ ꯈꯜꯂꯤ ꯀꯩꯅꯣ ꯍꯥꯏꯁꯤꯕꯣ ꯑꯩꯗꯤ ꯁꯤꯔꯕꯅꯤ ꯁꯤꯔꯕꯁꯤꯒꯤ ꯃꯊꯛꯇ ꯑꯃꯨꯛ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯔꯤꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯍꯥꯠꯂꯗꯤ ꯑꯩꯁꯤꯕꯨ ꯑꯅꯤꯔꯛ ꯁꯤꯗꯣꯏꯔꯣ ꯑꯅꯤꯔꯛ ꯁꯤꯕ ꯌꯥꯕ꯭ꯔꯥꯅꯦ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯥꯅ ꯋꯥꯈꯜ ꯈꯜꯂꯤꯉꯩ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯂꯥꯏ ꯑꯗꯨꯅ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯅꯪꯅ ꯇꯧꯔꯤꯗꯨꯕꯣ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯤꯅ ꯂꯥꯏꯕꯨ ꯀꯤꯒꯗꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯪꯅ ꯃꯈꯣꯏꯕꯨ ꯀꯤꯔꯤꯗꯨ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯀꯤꯍꯜꯂꯣ ꯁꯥꯊꯤꯅ ꯀꯤꯍꯜꯂꯣ ꯁꯥꯊꯤꯅ ꯀꯤꯍꯜꯂꯣ ꯇꯣꯏꯅ ꯇꯣꯏꯅ ꯂꯥꯎꯔꯛꯏ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯂꯥꯏ ꯑꯗꯨꯅ ꯁꯦꯟꯅꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯈꯪꯕꯗꯒꯤ ꯊꯥꯅꯤꯟꯅ ꯃꯈꯣꯏꯅꯗꯤ ꯉꯝꯍꯜꯂꯔꯣꯏ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯔꯤꯕꯨꯗꯤ ꯍꯦꯟꯅ ꯀꯤꯍꯜꯂꯝꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯃ ꯈꯜꯂꯛꯏ ꯃꯍꯥꯛꯇꯤ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯀꯤꯍꯟꯕꯗꯤ ꯄꯥꯝꯗ꯭ꯔꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯂꯥꯏꯗꯨ ꯁꯪꯂꯕꯅꯤꯅ ꯀꯤꯍꯟꯗꯕ ꯌꯥꯗꯕꯗꯒꯤ ꯀꯤꯍꯟꯕ ꯇꯥꯔꯛꯏ ꯀꯔꯤ ꯀꯔꯝ ꯇꯧꯔꯒ ꯀꯤꯍꯟꯁꯤꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯃ ꯈꯜꯂꯛꯏ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇꯪꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗꯗꯤ ꯊꯥꯅꯤꯟꯅ ꯅꯈꯣꯏ ꯃꯔꯤꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯂꯥꯏ ꯁꯥꯟꯅꯕꯅꯤ ꯃꯟꯇ꯭ꯔ ꯄꯥꯏꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯥ ꯐꯔꯦ ꯐꯔꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯟꯇ꯭ꯔ ꯂꯥꯏ ꯃꯌꯥꯝꯁꯦ ꯄꯨꯟꯅ ꯎꯠꯂꯒ ꯌꯦꯡꯉꯣ ꯅꯈꯣꯏ ꯃꯔꯤ ꯅꯃꯤꯠ ꯊꯤꯠꯅ ꯌꯦꯡꯉꯣ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯈꯨꯗꯣꯡꯆꯥꯕ ꯂꯧꯔꯒ ꯐꯛꯂꯥꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯊꯛꯂꯣꯝꯗ ꯃꯥꯒꯤ ꯈꯣꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯇꯞꯅ ꯇꯞꯅ ꯊꯥꯡꯒꯠꯂ ꯀꯥꯈꯠꯂꯛꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯐꯛꯂꯥꯡ ꯅꯥꯀꯟꯗ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯆꯦꯞꯂꯒ ꯍꯪꯒꯠ ꯍꯟꯗꯥ ꯆꯦꯟꯕꯒꯨꯝ ꯇꯧꯔꯛꯏ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯔꯤ ꯍꯦꯟꯅ ꯀꯤꯔꯛꯏ ꯀꯥ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗꯒꯤ ꯀꯔꯣꯝꯗ ꯆꯦꯜꯂꯨꯅꯤ ꯀꯗꯥꯏꯗꯕꯨ ꯂꯩꯔꯨꯅꯤ ꯐꯛꯂꯥꯡ ꯀꯥꯆꯤꯜ ꯑꯃꯗ ꯇꯥꯁꯤꯜꯂꯤ ꯐꯛꯂꯥꯡ ꯃꯊꯛꯇ ꯆꯦꯜꯂꯝꯕꯗꯒꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯀꯨꯝꯊꯔꯛꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯉꯁꯥꯏꯒꯤ ꯊꯣꯡ ꯑꯗꯣ ꯆꯦꯟꯅ ꯂꯣꯟꯁꯤꯜꯂꯤ ꯃꯥꯅ ꯊꯣꯡ ꯂꯣꯜꯂꯤꯕꯗꯨꯅ ꯑꯇꯩ ꯑꯃꯇ ꯅꯠꯇꯦ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯂꯥꯏ ꯑꯗꯨꯅ ꯆꯪꯂꯛꯇꯅꯕꯅꯤ ꯂꯥꯛꯇꯅꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯃꯨꯛ ꯃꯈꯥꯗ ꯈꯣꯡ ꯑꯗꯨ ꯆꯞ ꯂꯦꯞꯂꯒ ꯍꯦꯍꯦ ꯑꯩꯕꯨ ꯀꯤꯕ꯭ꯔꯥ ꯅꯈꯣꯏ ꯃꯔꯤ ꯑꯩꯕꯨ ꯀꯤꯕ꯭ꯔꯥ ꯌꯦꯡꯉꯣ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡ ꯃꯇꯧꯁꯤ ꯌꯦꯡꯉꯣ ꯍꯪ ꯇꯧꯁꯤꯟꯅꯔꯒ ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯀꯤꯍꯜꯂꯒ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯔꯤꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛ ꯇꯝꯅ ꯆꯠꯂꯛꯏ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯆꯦꯜꯂꯕꯁꯨ ꯆꯦꯟꯗ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯑꯗꯨꯝ ꯁꯤꯔꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜꯗꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯔꯤ ꯈꯜꯂꯛꯂꯕꯅꯤ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯇꯟꯖꯥ ꯑꯃ ꯉꯥꯏꯔꯒ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯔꯤꯗꯣ ꯀꯤꯕ ꯁꯥꯁꯤꯟꯅꯔꯝꯕꯗꯒꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯔꯤꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗꯒꯤ ꯑꯃꯅ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯎꯇꯨꯞ ꯑꯃ ꯇꯥꯞ ꯄꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯔꯤꯗꯤ ꯊꯥꯅꯤꯟꯖꯜꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯀꯣꯏꯆꯦꯟ ꯆꯦꯟꯕ ꯍꯧꯔꯛꯏ ꯀꯥ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯀꯣꯏꯆꯦꯟ ꯆꯦꯟꯕꯅꯤ ꯑꯃ ꯅꯨꯄꯥꯗꯁꯨ ꯎꯇꯨꯞ ꯑꯗꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯇꯨꯡꯂꯣꯝꯗ ꯂꯨꯝꯂꯒ ꯃꯥꯁꯨ ꯂꯥꯎꯅ ꯆꯦꯜꯂꯤ ꯇꯟꯖꯥ ꯑꯃ ꯉꯥꯏꯔꯤꯕꯅꯤ ꯊꯥꯅꯤꯟꯁꯨ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯀꯥ ꯍꯦꯟꯅ ꯀꯤꯕꯗꯨꯗ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯂꯥꯏ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯥꯡꯗꯁꯨ ꯍꯦꯟꯅ ꯀꯤꯍꯟꯕ ꯁꯥꯔꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜꯗ ꯃꯥꯅ ꯇꯧꯁꯤꯟꯅꯔꯒ ꯐꯥꯗꯤ ꯁꯨꯡꯐꯥ ꯐꯥꯗꯦ ꯐꯥꯒꯗꯕꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡ ꯃꯇꯧ ꯌꯥꯝꯅ ꯇꯧꯔꯝꯃꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯇꯧꯔꯤꯉꯩ ꯇꯥꯂꯛ ꯑꯁꯤꯗꯅꯤ ꯉꯁꯥꯏꯒꯤ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯐꯦꯠ ꯇꯟꯖꯥ ꯑꯃ ꯉꯥꯏꯔꯒ ꯊꯥꯅꯤꯟꯒꯤ ꯅꯪ ꯑꯗꯨꯗ ꯄꯣꯞ ꯃꯉꯥꯔꯛ ꯊꯣꯛꯂꯒ ꯀꯜꯂꯝꯃꯤ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯊꯥꯅꯤꯟ ꯃꯈꯥꯗ ꯎꯞꯁꯤꯟꯅ ꯇꯥꯔꯝꯃꯤ ꯂꯥꯎꯁꯨ ꯂꯥꯎꯔꯝꯃꯤ ꯑꯌꯣ ꯇꯣꯏꯅꯁꯨ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯃꯥꯅ ꯂꯥꯎꯔꯒ ꯇꯥꯔꯤꯕꯗꯣ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯂꯥꯏ ꯑꯗꯨꯅꯗꯤ ꯄꯨꯟꯅ ꯇꯥꯔꯤꯕꯅꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯔꯤ ꯆꯪꯂꯒ ꯊꯥꯅꯤꯟꯕꯨ ꯆꯕꯦꯠ ꯅꯦꯠꯂꯤ ꯁꯔꯠꯅ ꯍꯦꯍꯦ ꯂꯥꯏ ꯁꯥꯟꯅꯕ ꯂꯥꯏꯅꯕꯨ ꯑꯌꯣ ꯐꯥꯎꯕ꯭ꯔꯥꯅꯦ ꯑꯌꯣ ꯆꯩꯅꯥ ꯐꯥꯎꯕ꯭ꯔꯥꯅꯦ ꯍꯦꯍꯦ ꯑꯌꯣꯒꯤ ꯇꯦꯟꯅ ꯄꯥꯜꯂꯕ꯭ꯔꯥ ꯈꯪꯕ꯭ꯔꯥ ꯅꯪ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗ ꯀꯤꯍꯟꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗ ꯂꯥꯏ ꯁꯥꯟꯅꯕ ꯈꯪꯕ꯭ꯔꯥ ꯊꯥꯅꯤꯟ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯅꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯔꯤꯕꯨ ꯀꯟꯅꯤꯡꯕꯗꯒꯤ ꯃꯥꯅ ꯂꯥꯏ ꯑꯣꯏꯕ ꯇꯥꯔꯕꯁꯨ ꯃꯥꯅ ꯀꯤꯍꯜꯂꯒ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯆꯠꯈꯤꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯔꯤ ꯆꯪꯂꯒ ꯂꯥꯏꯕꯨ ꯑꯣꯏꯅ ꯖꯩꯔꯦ ꯂꯥꯏꯕꯨ ꯐꯨꯔꯔꯦ ꯂꯥꯏ ꯆꯩꯅꯥ ꯈꯪꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯔꯦ ꯊꯥꯅꯤꯟꯗꯤ ꯆꯩꯅꯥ ꯑꯗꯨ ꯈꯥꯡꯅ ꯑꯁ ꯃꯔꯨꯞꯁꯤꯡ ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯊꯕꯛꯁꯦ ꯈꯔ ꯍꯦꯟꯃꯜꯂꯦ ꯈꯔ ꯁꯥꯊꯤꯃꯜꯂꯦ ꯑꯩꯅꯗꯤ ꯅꯈꯣꯏꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯗꯒꯤ ꯑꯩꯅ ꯅꯈꯣꯏꯗ ꯆꯩꯊꯦꯡ ꯄꯤꯔꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯒꯤ ꯈ꯭ꯋꯥꯡ ꯐꯥꯎꯕ ꯊꯨꯗꯦꯛꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯕ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯉꯩ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯔꯤ ꯆꯪꯂꯒ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯍꯧꯗꯅꯕ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯊꯥꯅꯤꯟꯕꯨ ꯃꯈꯣꯡ ꯃꯈꯨꯠ ꯄꯨꯜꯂꯒ ꯊꯜꯂꯝꯃꯤ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯂꯥꯏ ꯑꯗꯨꯅ ꯁꯥꯎꯅ ꯊꯥꯅꯤꯟ ꯇꯥꯅꯕ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯔꯤ ꯅꯍꯥꯛ ꯂꯥꯏꯅꯤ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯤꯅ ꯉꯝꯍꯟꯒꯅꯨ ꯅꯪꯒꯤ ꯑꯍꯩꯕ ꯃꯍꯩ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯧ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯔꯤꯕꯨ ꯆꯞꯄꯣ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯔꯤꯕꯨ ꯆꯩꯊꯦꯡ ꯐꯪꯍꯜꯂꯣ ꯑꯋꯥꯕ ꯇꯥꯍꯜꯂꯣ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯕꯨ ꯀꯤꯒꯗꯕꯅꯤ
Chapo, chapo. Thanindi, China Kangdon leading Mabu Pulaga tumbling Mapandagi lied on Larakumatamna. Masu, China do Kang the Kanakumi. Ngamdre, Aikai Mutangamdre. Ayu Pulaga Kwang to the Pire, Nung Shungam with the Nung Law, Nung on the Chapulaw. Asumna, Tanin, Kanakana Launa, China do Kangli. Mamma was sing a dinner, Magamanak the Pamlaga, Tanimulak Nadi, Nari. Nanga Sigidi, I see the Pamlagatumo. A Quimadi Tunge. Haying no Alaganang, Tapayam Lady Benny. Angan with the Sundang, I couldn't talk good Benny. He, Lai Shanabanang. Lolo, Nangis or a loading machine, Panglon the Lolo. Nanga Sanaba Lishing, Panko the go. He, Matang Pang of the Jingo. Haying no Alapadanang, no I need, Kang near Banang. Why is she Heidegger, Makoi Maridi, Adum Tum Kirame? Tanin the Kandoni. Mama Samakshi line. Adubu Lai Mahakupulaga Tamle, Haying no Alaga Mabu Pugani, Mabu Laknagani Habashida, Hena Pakale. Kinoto to the Shibo. Abukinoto to the Shibo. Wakalisi Kana, Matash Habahore. Mapanda lady will lie the shoe, Chauban Amukta my horribly. Marung the lady but type of me Maria Shina, Makwina Taki Bataninbu, Asuna Tina Lak Nabashida, Kari Tony. Haying di, no I become my lala with Ugadori. Mayam Punamak, Haying Lasing Aminasi. Amukana Kurumjari.